Di balik permukaan kolam yang tampak tenang, tersimpan dunia lain yang jarang disadari manusia. Dunia yang sunyi, tapi penuh pergerakan. Dunia tanpa langit, tanpa cahaya, di mana waktu seolah berjalan lebih lambat, dan setiap detik adalah pertarungan kecil antara hidup dan mati. Di sanalah ia berada, seekor nimfa capung, makhluk kecil yang seolah lahir dari bayangan air. Tubuhnya kecoklatan, kasar, terlindung oleh lapisan keras yang membuatnya tampak kuat sekaligus asing. Namun di balik bentuknya yang sederhana, berdenyut kehidupan yang tangguh dan kisah panjang tentang penantian. Nimfa hidup di dunia yang berat dan lembab. Ia tak mengenal cahaya matahari, tak tahu seperti apa warna langit, karena seluruh hidupnya dijalani di dalam air, dunia yang penuh misteri, bahaya, dan keheningan. Ia bersembunyi di antara daun-daun terendam, menyatu dengan lumpur, menjadi bayangan yang sabar menunggu. Ia bukan makhluk yang berlari mengejar, tapi pemburu yang menunggu dengan tenang. Ketika seekor mangsa kecil berenang terlalu dekat, seekor larva nyamuk atau ikan mungil yang lengah, nimfa menembakkan rahangnya yang panjang dan lentur, cepat, senyap, tanpa ampun. Satu gerakan singkat dan dunia bawah air kembali diam. Dalam keheningan ini, setiap gerak adalah doa untuk bertahan. Setiap napas melalui insang di tubuhnya adalah upaya untuk melanjutkan garis kehidupan yang telah ada jauh sebelum manusia mengenal kata terbang. Musim berganti di atas permukaan, tapi di kedalaman ini, waktu berjalan dengan cara lain. Hari-hari berlalu tanpa cahaya, tanpa langit, tanpa suara burung. Namun, tubuh nimfa perlahan berubah, kulitnya menegang, lalu terkelupas, berganti menjadi lapisan baru. Sekali, dua kali, tiga kali. Setiap kali ia berganti kulit, ia meninggalkan masa lalunya sedikit demi sedikit. Dan di setiap pergantian itu, ada sesuatu yang sedang tumbuh di dalam dirinya. Sebuah panggilan samar, seperti bisikan yang datang dari dunia di atas sana. Panggilan untuk naik, untuk melihat cahaya, untuk merasakan udara. Namun, panggilan itu belum dijawab hari ini. Masih terlalu dini. Air masih menjadi rumahnya, dan kedalaman masih menjadi tempatnya berpijak. Nimfa belum tahu apa yang menunggunya di atas sana. Namun, seperti segala kehidupan di bumi, ia diciptakan dengan satu arah, ke atas, menuju perubahan. Pagi menjelang di atas permukaan air, kabut menggantung di udara, dan dunia perlahan terbangun dari tidur panjangnya. Dari dasar kolam yang sunyi, seekor nimfa capung mulai bergerak naik. Langkahnya pelan, namun pasti, seolah ada sesuatu di dalam dirinya yang memanggil. Ia tak tahu mengapa, namun tubuhnya menolak diam di dasar air. Naluri yang diwariskan ribuan generasi mendorongnya ke arah cahaya. Untuk pertama kalinya, ia menembus batas antara dua dunia. Air yang dulu menjadi pelindung kini terasa berat, dan udara di atasnya terasa asing, namun hangat. Nimfa berhenti di batang rumput, menggantung diam di bawah sinar matahari pagi. Beberapa detik yang hening, lalu punggungnya merekah. Dari retakan kecil di tubuh kerasnya, keluar makhluk baru, lembut, basah, dan rapuh. Inilah saat metamorfosis terjadi, perubahan paling luar biasa di dunia serangga. Perlahan,
tubuh barunya keluar sepenuhnya, meninggalkan kulit lamanya yang kosong. Sayap-sayap kecilnya masih terlipat, uratan halusnya menunggu dialiri darah. Udara dan matahari menjadi sahabat pertama. Setiap detik, tubuh itu mengeras dan warna mulai muncul. Coklat berubah menjadi emas, pucat berubah menjadi bening. Beberapa jam kemudian, sayap itu mengembang sempurna, bergetar pelan, mencoba mengenali keseimbangan yang baru. Dan dengan satu kepakan kecil, ia terangkat. Tubuhnya meninggalkan batang rumput, meninggalkan kulit lamanya, meninggalkan dunia air yang membesarkannya. Ia kini adalah capung dewasa. Makhluk yang lahir dua kali, sekali di dalam air dan sekali lagi di bawah langit. Sayapnya berkilau di bawah sinar matahari. Setiap kepakan menciptakan cahaya kecil di udara. Perjalanan panjang dari kegelapan telah berakhir dan kehidupan barunya baru saja dimulai. Dalam setiap perubahan, ada kehilangan yang harus diterima dan kebebasan yang harus diperjuangkan. Udara kini menjadi rumah barunya. Sayap yang baru mekar menuntunnya menuju langit, dan dunia yang dulu hanya terlihat dari dasar air, kini membentang tanpa batas. Ia terbang rendah, menelusuri pantulan langit di permukaan danau. Setiap gerakannya presisi, setiap kepakan seperti tarian cahaya yang menembus waktu. Tak ada yang menandingi keindahan seekor capung dewasa. Tubuhnya berkilau seperti logam cair, matanya memantulkan ribuan warna, seolah ia membawa rahasia pelangi di dalam pandangannya. Ia bisa berhenti di tengah terbang, berputar di udara tanpa kehilangan arah, dan meluncur secepat kilat hanya untuk menangkap sebutir mangsa kecil. Di dunia udara, capung adalah penari dan pemburu sekaligus. Keindahan dan ketepatan menyatu dalam satu tubuh mungil yang hidupnya nyaris tak lebih dari sekejap mata manusia. Namun, dalam waktu yang singkat itu, ia hidup sepenuhnya. Di siang hari, ia menari bersama angin, berkejaran dengan sesama capung, bermain di atas riak air, dan memantulkan cahaya matahari seperti serpihan kaca yang hidup. Di sore hari, ketika matahari merunduk di balik pepohonan, ia hinggap di ranting kecil, memandangi permukaan air yang dulu menjadi rumahnya. Mungkin ia mengenali bayangan samar dirinya di bawah sana, tempat ia pernah berjuang, menunggu waktu untuk terlahir kembali. Namun, kehidupan capung di udara tidak panjang. Beberapa hari, kadang hanya 1 minggu, sebelum tubuhnya mulai lemah dan sayapnya kehilangan kilau. Ia tak tahu kapan waktunya akan tiba, namun ia menari seolah setiap hari adalah yang terakhir. Ada keindahan dalam kefanaan, dalam tahu bahwa waktu terbatas, namun tetap memilih untuk hidup seutuhnya. Capung tak pernah menyesali singkatnya hidup, karena setiap detik di udara adalah keabadian kecil yang ia ciptakan sendiri. Dari air ia lahir, ke langit ia kembali. Siklus hidupnya mungkin sederhana, namun di dalamnya tersimpan pelajaran paling dalam, bahwa keindahan sejati tidak diukur oleh panjangnya waktu, melainkan oleh seberapa penuh kita menghidupinya. Sore turun perlahan, langit mulai kehilangan warnanya, dan dunia di bawahnya berbisik dengan suara lembut air. Di atas permukaan danau, seekor capung tua hinggap tenang. Sayapnya tak lagi sekuat dulu, warna tubuhnya mulai pudar, dan setiap hembusan angin terasa sedikit lebih berat.
Ia telah menari cukup lama di langit, melawan waktu, melawan badai, melawan takdir yang sudah digariskan sejak dalam air. Kini, ia hanya diam, memandangi permukaan air yang dulu menjadi rahim kehidupannya. Mungkin di dalam pantulan itu, ia melihat masa lalunya, saat ia masih nimfa kecil yang merayap di antara rerumputan bawah air, tak tahu bahwa suatu hari ia akan menyentuh langit. Perlahan, tubuhnya melemah, sayapnya bergetar sekali lagi, lalu diam. Angin menggeser daun tempat ia hinggap, membiarkannya perlahan hanyut ke tengah danau. Dan ketika matahari tenggelam, ia pun hilang bersama cahaya terakhir hari itu. Namun, di kedalaman air yang sama, kehidupan baru sedang dimulai. Seekor nimfa kecil menetas dari telur, bergerak pelan di antara akar dan lumpur, tanpa tahu bahwa di atas sana, langit sedang menunggu untuk kembali ia sentuh. Begitulah alam menjaga keseimbangannya. Tak ada akhir, hanya perubahan bentuk. Yang mati memberi ruang bagi yang lahir, yang jatuh memberi arti bagi yang terbang. Semuanya saling terkait, seperti lingkaran air yang melebar setiap kali disentuh angin. Capung bukan hanya simbol keindahan, tapi juga pengingat akan waktu, bahwa hidup seberapa singkat pun selalu memiliki makna jika kita menjalaninya sepenuh cahaya yang kita punya. Dari air ke langit, dari senja ke fajar, hidup bukan garis lurus, melainkan lingkaran yang tak pernah benar-benar berakhir. Dan di setiap lingkaran itu, capung menari sebagai saksi abadi dari keindahan yang lahir, hidup, dan kembali. Setiap kali fajar datang dan cahaya pertama menyentuh air, hidup dimulai lagi. Seekor capung muda menetas, sayapnya bergetar di udara pagi, dan dunia pun menerima tamu barunya. Sebuah keindahan kecil yang membawa kisah ribuan generasi di dalam darahnya. Dalam setiap kepakan, ada warisan dari masa lalu. Dalam setiap terbangnya, ada doa dari yang telah kembali ke air. Hidup selalu bergerak dalam lingkaran. Air menjadi udara, gelap menjadi cahaya, mati menjadi kehidupan baru. Capung tak pernah benar-benar mati. Ia hanya berubah bentuk, menjadi kilau cahaya di udara, menjadi bayangan yang melintas di atas permukaan danau, menjadi keabadian yang tenang di antara dua dunia. Selama air masih mengalir dan langit masih memantulkan cahaya, kisah itu akan terus berulang. Kisah tentang kehidupan, tentang cahaya, dan tentang seekor makhluk kecil yang pernah menari di antara keduanya.